كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الخامس, пхоьалгӀа хьадис ду хӀара. عن ابن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀудигара, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Элчано элира аьлла: لا يحل امرئ, стеган цӀий, مسلم, бусулба стеган цӀий хьанал ма дац. Бусулба стеган цӀий Ӏанадар хьанал ма дац, يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. АллахӀ цхьаъ веш, ша элча хилар тоьшалла деш волу стага, إلا بإحدى ثلاث, кхаа хӀуманца бен, кхо бахьана долуш бен. النفس بالنفس. Цхьаъ вийча, вийначун дуьхьал вер чӀиран. والثيب الزاني. ТӀаккха зуда ялийна я маре яхана йолуш зина динарг. والتارك لدينه, шен дин дитина волуш верг. المفارق للجماعة, жамаӀатах дӀакъаьстина. ХӀара диъ хӀума дац, хӀара кхо хӀума ду, хӀара цхьа диъ долуш санна нисло. والتارك لدينه бохучун куц ду хӀара, المفارق للجماعة. ЖамаӀатах дӀакъаьстина волуш волу стаг ву дин Ӏаддитина. Муртад ву иза. راوي الحديث عبد الله بن مسعود الهذلي رضي الله عنه، من أكابر الصحابة فضلا وعقلا. Асхьабашлахь уггар баккхийчарах сийлаллахь а, хьекъалахь а хиллачарах ву иза. هاجر إلى أرض الحبشة هجرتين. Хьабаше шозза хӀижрат дина цо, شهد بدرا, Бадрангахь дакъа лаьцна цо гӀазотехь, وأحدا, Ухьудехь дакъа лаьцна цо, والخندق, Хандакъехь дакъа лаьцна цо, والمشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, массо а гӀазотехь дакъа лаьцна цо иза элчанца. وكان أقرب الناس إليه هديا وسمتا. Оцу элчан уггар герга хиллачарах ву иза, цунна тӀаьхьавазаргахь, цунах тера, цуьнан некъа тӀехь, нийсонна тӀехь. أخذ من فيه 70 سورة. Оцу элчан багара, цуьнгара хьаэцна боху иза. Прямо цуьнгара хьаэцна цо 70, 70 сурат, لا ينازعه فيها أحد, цхьа а шеца къовсалуш воцуш. بعثه عمر رضي الله عنه إلى أهل الكوفة. Ӏумар ша халифа волчу хенахь, Куфе вахийтина хилла иза, ليعلمهم أمور دينهم, цо царна шайн динан белхаш Ӏамадан. Ибн МасӀуда Куфехь болуш болчу нахана дин Ӏамадан вахийтина хилла цо. 32-м году по хиджри дӀакхелхина иза. شرح المفردات. لا يحل دم امرئ бохуш дерг, أي لا يباح قتله. И вер хьанал дац боху иза. النفس بالنفس бохуш дерг, أي تزهق نفس القاتل عمدا. Вийна волуш волу убийца вуй, цуьнан са дӀадоккхур ду, цуьнан са доккхур ду, عمدا, лаамехь вийна-кх цо стаг. بغير حق, бакъо йоцуш, бусулба стаг вийна волуш волу стеган са доккхур ду. بمقابلة النفس التي أزهقها, цо са дӀадаьккхина долуш долу стагана дуьхьал. То есть чӀиран вуьйр ву боху иза. الثيب الزاني، الثيب من سبق له الزواج. Зуда ялор хьалхадаьлларг ву-кх шен. Зуда яла хилар. ذكرا كان أم أنثى. Боьрша стаг хила иза я зуда хила иза. فيباح دمه إذا زنى. Цуьнан цӀий хьанал ду, цо зина динчохь. والتارك لدينه المفارق للجماعة. عام في كل مرتد عن الإسلام. Иза массарна а догӀуш ду, иза хӀора муртадана, бусулба динах араваьлла волуш волу. بأي ردة كانت, муьлхха а риддат иза далахь а. فيجب قتله, и вер важиб ду, إن لم يرجع إلى الإسلام, бусулба дине иза ца верзахь, муртад вер. الشرح الإجمالي للحديث. Доцца шархь хьадисан. هذا الحديث دليل, хӀара хьадис далил ду, على إطلاق العصمة لكل من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ХӀара хьадис далил ду хьуна Ӏисмат ялара хӀора а шахӀадат далийна волчу стагана. То есть Ӏисмат ю защита цуьнан хилара, то есть вейиш ца хилара. ثم استثنى ثلاث خصال, цул тӀаьхьа хьадисо кхо болх хьакъастбина, кхо хӀума хьакъастдина. الزنا بعد الإحصان, зуда ялийначул тӀаьхьа зина дар, وقتل النفس المعصومة, АллахӀа хьарам дина долуш долу дегӀ дер, وترك الدين مفارقة الإسلام, тӀаккха дина Ӏаддитар, ислам динах дӀакъастар. وهذه يدخل فيها كل من فارق الدين. Оцу юкъа вогӀу массо а динах дӀакъаьстина волчу стага, بقول, дашца хилийла иза, أو اعتقاد, я даг убежденица хилийла иза, أو فعل, я цхьа действийна хилийла цо иза. فوائد الحديث, хьадис пайданаш: احترام دماء المسلمين, бусулбанийн цӀераш хьурмат, уьш лераме хилар. لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم. Бусулба стаг цӀий хьанал дац цунна, хьарам ду хьуна боху, бусулбанийн цӀераш хьарам хилар Ӏанадан. وهذا أمر مجمع عليه. Иза барт хилла хӀума ду хьуна шена тӀехь, бусулба стаг цӀий хьанал ца хилар. دل عليه الكتاب والسنة والإجماع. Цу тӀе нисвеш, бусулба стаг цӀий хьарам хилар тӀе нисвеш, Къуръан, суннат, ижмаӀ ю. قال تعالى تبارك وتعالى في القرآن الكريم. АллахӀа боху шен Къуръан чохь: ومن يقتل مؤمنا متعمدا، ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Шен лаамехь ша вой хууш, муъмин стаг вийнарг, цуьнан бекхам хӀун бу? فجزاؤه, цуьнан бекхам جهنم خالدا فيها. Жоьжахати ю цуьнан, даим хир ву цига чохь. Цхьаъ и ду. وغضب الله عليه, АллахӀ оьгӀазвахар ву цунна, шолгӀа. ولعنه, АллахӀа неӀалт ду цунна, кхоалгӀа. وأعد له عذابا عظيما, лазаме долуш долу Ӏазап кечдина цунна АллахӀа, سبحانه وتعالى. Диъ хӀума, АллахӀа диъ хӀума билгалди лаамехь стаг вийна волуш волу стага, иза доккха хилар, иза доккха а хилар. Цхьаболу Ӏелимнаха Ибн Ӏаббасигара ду олий хьахдо, лаамехь стаг вийна волуш волу стаг тоба Дала къобалдийр дац аьлла, цо хӀокху аятан тӀе а доьгӀна. Делахь хьан нийсо дерг, цо тоба дина дохко ваьллехь, тоба цуьнан къобалдийр ду. ХӀунда аьлча ширк деш волуш волу стагана АллахӀа ша тоба дича гечдеш ду бохуш хилча, кхидӀа долуш долу къа аьлча, кхидӀа долуш долу къа ширк доцург АллахӀа ша, масалан, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ширк деш, оцу ширк тӀехь велла волуш волу стагана ша гечдеш вац боху АллахӀа, سبحانه وتعالى. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. КхидӀа долуш долу хӀуманна шен луъучунна гечдеш ву ша. КхидӀа долуш долу хӀуманна юкъадогӀуш ву стаг вер. Стаг вер вайн ма-хаъара куфралла дац, иза делахь доккха къа ду иза. Йоккха наказание хир йолуш хӀума ду иза. Амма хӀокху аятангахьа: فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Цуьнан бекхам даим жоьжахати хир, даим бохуш дерг. Иза Ӏелимнаха, муъмин нах буй, бусулбанех хьокъехь и даймума даим бохуш дерг. Иза цхьана ханна йолуш йолу, и даим бохуш дерг шина кепара ду аьлла, цхьаъ а бусулбанех хьокъехь, цхьа определённо хан ю иза, шен бекхам хир болу жоьжахати чохь. Амма керстанахана хьокъехь вечный, даима а хир йолуш ю иза. Кхечу хьадисашца, масалан, ширк деш воцуш велларг, кхин шахӀадат, АллахӀ цхьаъ веш велла хилларг ялсамани чу гӀур ву бохуш хьадисаш тӀедоьгӀна. Шена хуьлуш йолу бекхам ма хилла баьллачул тӀаьхьа ялсамани гӀур ву стаг, бусулба стаг иза хиллехь. فقتل المسلم المعصوم الدم, тӀаккха бусулба стаг шен цӀий хьарам долуш долу стаг верра, من أعظم الذنوب, даккхий къиношех ду иза. ولهذا, цундела, فإن أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. Цундела къематдийнахь уггар хьалха нахана юккъахь кхел йийр йолуш дерг иза цӀиш ду. Вайн ма-хаъара, ламаз ду аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, уггар хьалха кхел йийр барт хаттам хир болуш ду. Иза хӀора адамийн шена долуш долу хӀуманна ду иза. Масала, адамо ша йина йолуш йолу Ӏамалгахь барт хаттам уггар хьалха ламазан хир бу аьлла. Амма нахана юккъахь хила йолуш йолу чӀираш елахь а, тӀаккха нахана вовшийн дуьнен чохь зуламаш дара, иза царах уггар дуьххьара нахана юккъахь кхел йийр йолуш дерг иза нехан цӀиш Ӏенор ду. أن غير المسلم يحل دمه. Хьадисехь иштта пайда бу вайн, бусулба стаг воцуш волу стага цуьнан цӀий хьанал хилар. Вай ши хӀума ду. Бусулба стеган цӀий, иза основа цуьнан хьарам ю, цӀий Ӏанадан йиш ца хилар. А керстег цӀий иза хьанал ду, амма шен хьарам хуьлуш меттиг ю, иза цу хьама хьахдар. أن غير المسلم يحل دمه ما لم يكن, хьажал, бусулба стег цӀий, бусулба стаг воцчун цӀий хьанал ду боху цо, ما لم يكن معاهدا, цхьаъ и ву, муӀахӀада вацахь. МуӀахӀад мила ву иза хьахор ду. أو مستأمنا, я мустаъман вацахь. أو ذميا, я зимми вацахь. Оцу кхааннах иза вацахьа, и керста. КхидӀа волуш волу, бисина волуш волу керста, церан цӀий хьанал ду. فإن كان كذلك, и нагахь санна иштта валахьа, فدمه معصوم. Оцу керстег цӀий а хьарам ду, оцу кхааннах иза валахь. ТӀаккха муӀахӀад мила ву? МуӀахӀад шеца барт бинарг ву иза, муӀахӀид цуьнца барт беш ву. МуӀахӀад, المعاهد من كان, и ву иза хилларг, بيننا وبينه عهد, цунна вайна юкъахь договор йолуш верг ву иза. ولو كان في بلده, цуьнан махкахь иза валахьа. Цуьнан махкахь валахьа, договор йолуш верг. То есть керстанийн махкахь, масалан, иза валахьа, цо договор йинехьа цуьнца, цуьнан цӀий хьарам ду цунна. كما جرى بين النبي صلى الله عليه وسلم وقريش في الحديبية. Хьудайбияхьа пайхамарана а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къурайшна юкъахь ма-леллара договор. Иштта договор йинехьа, тӀаккха и договор цара йохкалца, и вахош долу бахьана даллалца мегаш дац керстег цӀий Ӏанадан. ШолгӀа, ал-мустаъману, тешам белларг ву, аллази ву иза, къадима мин дари хьарбин, дарул хьарбера, керстанийн махкара хьавеана-кх иза. Ва дахала илайна би аманин. Вай долчу махка чу веана иза, вай тешам белла. Разрешение елла-кх цунна махкахь находиться, чу ван. Ли байъи тиджаратихи, шен и дохка, товар дохка веана иза. Ау шараин, ау Ӏамалин, я эца веана иза вай махка, я Ӏамал, я болх бан веана иза. Фа хаза мухьтарамун маъсумун, иза а цуьнан цӀий хьанал, хьарам ду. Хьатта ва ин кана мин къавми аъдаин ва мухьарибина лана, иза валахь а, вайца тӀом беш болуш болчу нахах, нехан къомах иза валахь а. ХӀунда аьлча, лианнаху уӀтия аманан хассан, хӀунда аьлча цунна частичный, личный аманат елла оцу стагана. ХӀинца хӀара шиъ вай масал далийча дика кхетийта муха хуьлу. Масалан, Россин пачхьалкх ю, Нохчийн пачхьалкх ю. Росси хьалха дина-кх иштта барт, договорш, хьалха тӀемаш болуш, тахана-м Росси ю аьлла, дӀа а кхайкхина, Росси кӀел бахана, масалан. Амма бусулбанех шайн отдельно пачхьалкх йолуш Нохчийчоь, керстанех шайн пачхьалкх йолчу хенахьа, нагахь санна Нохчийн пачхьалкхо, бусулба пачхьалкхо, и тахана дерг дац, вай дуьйцу тахана, кӀорле керстанахана муьтӀахь хилла церан куьйга кӀелахь ду, тахана догӀуш дац иза договор бохуш, цаьрца царна. ХӀунда аьлча царна муьтӀахь хилла, кӀелгӀон Ӏаш бу уьш. Амма бусулба пачхьалкх йолуш, шариӀат долуш пачхьалкх хилча, оцу керста наха царна вай барт бича, масалан, гӀазкхашца барт би-кх вай, цхьана пхеа шарна тӀом бийр бац вай аьлла. И меттехь вай бакъо яц цаьрца иша Ӏенадан. Я уьзза, масалан, вай бусулба пачхьалкх йолуш Нохчийчоь, цхьа гӀазкхий веа-кх вай махка. Хотя вай общим государствоца договор яц Россица, мостагӀий бу вайна уьш, цӀий хьанал долуш бу уьш. Царна юккъара цхьа гӀазкхий веа-кх вай махка, масалан, махка а веана боху цо, тешам лохьара ас шена, иштта аманат лохьара ас, амана лохьара ас шена, иштта йохк-эцаре веана вара ша, я цхьа болх бан стройке веана вара ша, масалан. Нагахь санна вай пачхьалкхо цунна аманат лой оцу стагана, точно ларвийр ву хьо, личный амана ю-кх цо царна елла. И санна хьолехь оцу стеган, именно оцу вай хьавеана волуш оцу личности, цуьнца Ӏанадан йиш хуьлуш яц. Амма до бисина болуш болу цуьнан къома уьш, цаьрца и хьанал, цаьрца договор хӀума ца хилча. ТӀаккха кхоалгӀа верг ву الذمي. Зимми ву, وهو غير المسلم. Бусулба стаг воцург ву иза, الذي يسكن معنا, вайца Ӏаш ву иза, ونحميه ونذب عنه, вай ларвеш ву иза. ХӀунда ларво вай иза? مقابل إعطاء الجزية. Цо хьалуш йолуш йолу джизьятана вай иза ларво. То есть оцу керста стеган бусулбачу нахана юккъехь Ӏаш ву иза. Цо охьайиллуш шен джизьят ю, дан ю хӀора шарахь. И цо охьайиллуш шен джизьят дӀалуш маьрша ву-кх и стаг. ХӀара ду-кх шариӀат нийсо. И ю-кх бакъ йолуш йолу свобода. Шарахь цхьа кӀеззиг хӀума ю и дӀалуш, и дӀаелчахьана маьрша ву-кх, бусулба нах ларвеш ву иза. Цо ямарто йина мел йоцу. Цо и вен бахьана даьккхина мел доцу. ТӀаккха воьалгӀа тӀаьхьара верг الحربي. الحربي ву. Хьарби бохург ду военный стаг ву-кх вайна иза. То есть цуьнан цӀий, даьхни хьанал долуш волу стаг ву-кх. Оцу кхаанна юккъе, оцу хьахийна волуш волу кхаа стагана юккъе, кхаа категори юккъе вогӀуш мел воцу, кхидӀа мел волуш волу стаг 15-ра ваьлла, тӀом балур болуша, иза валахь, иза хьарби лоруш ву. Цхьаволчун хӀума тӀе военный хӀуманаш йохна, масалан, хьан махка а веана, хьоьца тӀом беш вацахь, и стаг мирный олу цунах. Мирный гӀазкхи бохуш йолу понятие шариӀатехь хӀара ю. ШариӀатехь мирный гӀазкхи, военный керстаг, мирный керстаг бохуш дерг понятие хӀара ю. Мирный иза волуш ву оцу кхаа хӀуманна юккъе иза вогӀуш валахь. Нагахь санна оцу кхаа хӀуманна юккъе, кхаа категори юккъе вогӀуш и керстаг вацахь, иза бусулбачу нахана мирный вац иза. И мел чӀогӀа ша волчу шен махкахь Ӏаш валахь а, 15-ра ваьлла, тӀамана тахана ара а ваьккхина, дӀавигча тӀом балур болуша стаг иза валахь а, иза хьарби лоруш ву. وهو غير المسلم, и хьарби мила ву, иза бусулба стаг вац иза. الذي ليس بينه وبين المسلمين عهد ولا ذمة ولا أمان. И ву иза бусулбачу нахана я царна юккъе, цунна юккъехь договор яц, я зиммат яц, я цунна елла амана яц. ТӀаккха кхоалгӀа болу пайда хьадиса: أن الثيب الزاني يقتل. Зина дина волуш волу, зуда ялийна хилла, зина дина волуш волу стаг вуьйш ву, иштта зуда а вуьйш марехь. فيرجم بحجارة غصة. Царна юкъ барамехь долуш долу тӀулгаш дуй, дукха даккхий доцуш, дукха кегий доцуш, юкъ барамехь долуш долу тӀулгаш тоьхна, حتى يموت, валлалц тӀулгаш тухур ду цунна. سواء كان رجلا أم امرأة, цхьа бос ду, боьрша стаг валахь я зуда ялахь, جزاء وفاقا على جرمه العظيم. Бекхам беш, цо дина хила долуш долу доккхачу зуламан, цуьнгара даьлла долуш долу доккхачу зуламан бекхам беш. بترك الحلال المباح, Дала хьанал дина долуш долу хӀума хьадда а дитина, إلى الخبيث المحرم, хьарам долуш долу боьхачунна боьха хӀума цо дар бахьана долуш. БиъалгӀа болуш болу пайда кху хьадисангахь: لا تجوز إقامة الحدود ولا التعزيرات إلا للإمام أو نائبه. Мегаш дац хьуна хьад дӀахӀотто, хьудудаш дӀахӀотто, я таӀзарш дан, наказанеш яа имамана я бусулбанех имамана я халифана, я цо векал вина волуш волу цуьнан наиб, цуьнан заместитель. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дош ду: «واغد يا أنيس», вало, гӀо аьлла цо Унайсига, «إلى امرأة هذا», оцу йолчу. «فإن اعترفت فارجمها», нагахь санна цо шайгара зина даьлла аьлла цо признать дахь, тӀулгаш до цунна. متفق عليه. «وإلا», нагахь санна иштта иза ца хилча-м, «لحصل من الفوضى والشر ما لا يعلمه إلا الله عز وجل». И иштта цхьа барам оцу хьудудаший, шен цхьа барам, цхьа доза а ца хилча, уьш дӀахӀоттош цхьа билгалвина стаг ца хилча-м, и хӀораммо а ша-ша иза леладеш хилча-м, дукха боккха кегарай, дукха доккха зе хир дара цунах боху, АллахӀна бен ца хаьа цунах мел зе хир дара. Цундела хьад дуй, хьудудаш хӀоттош дац бусулба паччахьан шариӀат хьукманца бен. Стаг вер далахь а, тӀулгаш тоьхна вер далахь а, зина динарг вер далахь а, я къаьркъа мел гӀажмаш дохур далахь а, хьудудаш хӀиттош яц уьш. Паччахьан, имаман хӀиттор, тамкин олу вай ницкъ кхачар, оцу ницкъ кхочу, масалан, цхьа паччахь хилча, цхьа низам хилча, цуьнан ницкъ хилча оцу паччахьан, оцу халифин. ШариӀатский суд цо йича, масалан, цхьана стагана нийсонца кхел йина, и стаг вен везаш верг вийча, масалан, цуьнан цӀеранаш тайпана дуьхьал бовла ма тарло, уьш совцабан, масалан, совцо ницкъ кхочуш хилар. ТӀаккха и ца хилча хӀун хуьлу? Масалан, тахана хӀун до, тахана наха деш долу зуламаш муха до? Цхьамма цхьа стаг вен тухий. И цул тӀаьхьа вукхун вийна волуш волчу наха тайпано оцу вукху стеган уггар тоьлларг лаха а лохий нисса. И ша и стаг вийнарг а ца воьду цара, оцу шайн стаг вийначеран уггар а церан юккъара гӀоле хеташ верг вахьа, и вуьйн юха вакхара церниг вуьйн, юха цара церниг. Иштта масийтта адам дуьсуш, хийла меттигаш хилла дӀайоьлху уьш. И ду иза зулам цунах хуьлуш дерг. Самосуд йича, иштта долу циге. ХӀунда аьлча хьуна тӀехь цхьа ницкъ ца хилча, хьо цхьана хӀуманах озалуш, хьо сацо хӀума ца хилча, наха и санна долуш долчу меттехь шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа бохуш зулам до цара. ПхоьалгӀа долуш дерг хьадисехь болу пайда: «إذا قتل الإنسان شخصا مكافئا له في الدين قتل به». Нагахь санна адамо цхьа дегӀ дехь, ша санна динехь долуш долу, шеца динехь вогӀуш волу, бусулба волуш волу, قتل به, цунна дуьхьал вуьйр ву иза. يثبت الزنا بشهادة أربعة. Зина соцу виъ тоьшаллица. رجال مرضيين. Шайна реза хила болуш болу стегарш, то есть виъ свидетель, виъ боьрша стаг, церан тоьшалла къобалдеш, тоьшалла къобалдеш, реза, царна реза а волуш болу, шайн шахадат къобалдан йиш йолуш болу нах бу уьш. Иштта виъ стага тоьшалла дича, зина дина аьлла, шайн бӀаьргана гина шайна аьлла, соцуш ду и зина. فيشهدون على حصول حقيقة الزنا, цара тоьшалла до баккъала а зина доьжна хилар тӀехь. والشهادة على هذا الوجه صعبة جدا. Цу новкъахь иштта и виъ тешаллин, царна шайн бӀаьргашна и гӀуллакх гина а долуш виъ тешаллин зина дина аьлла сацар, и шахадат далор, и тоьшалла иза чӀогӀа хала ду иза боху. ولهذا قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله, цундела Ибн Таймияс аьлла: إنه لم يثبت الزنا بشهادة قط. Зина сецна дац цкъа а виъ тоьшаллица. أي حتى وقته, шен заман кхаччалц, رحمه الله. Пайхамарна тӀе, عليه الصلاة والسلام, ша волчу кхаччалц, иштта виъ тоьшалла волуш, виъ тешан а гина зина деш, свидетельшца сецна дац боху цо иза. والطريق الثانية لثبوت الزنا. Вай дуьххьарлера некъ зина диниг, иза виъ теш ву вай, иза хала некъ бу, атта хуьлуш доцуш. ШолгӀа некъ муха бу зина дина аьлла сацо хьукм. أن يقر الزاني بأنه زنى. И зина дина волчо мукъалло дар ду-кх ша зина дина аьлла. كما في قصة ماعز بن مالك رضي الله عنه. МаӀиз вуй, пайхамар заманга, عليه الصلاة والسلام, оцу цуьнан дийцаргахь ма-хиллара. فإنه أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال إنه زنى. Цо элчанна тӀе а веана, ша зина дина аьлла цо. والطريق الثالثة لثبوت الزنا. КхоалгӀа болу некъ, то шолгӀа некъ иза, адамо ша признать дахь, шариӀатехь суьде а вахана, ша зина дина аьлла цо мукъалло дича, иза чӀогӀа далил ду, тӀаккха хьад дӀахӀоттош ду цо. КхоалгӀа некъ зинана الحبل, иза берах хилар суд. كما قال عمر رضي الله عنه. Марехь хӀума доцуш зуда берах хилар. والرجم في كتاب الله حق. Зудчун тӀулгаш тохар, зудчун стагана зина динчу тӀулг тохар, иза бакъ ду шун Къуръан чохь деана. على من زنى إذا أحصن. Цо зина дахь, зуда ялийна, маре яхана хилчул тӀаьхьа, من الرجال والنساء, боьрша нахах, зударшах. إذا قامت البينة, билгало дӀахӀоьттинехь. أو كان الحبل أو الاعتراف, я доьзалхо хиллехь, я цо мукъалло динехь, признать динехь ша иза дина хилар. ТӀаккха ялхолгӀа болу пайда оцу хьадисангахь: لا يقتل المسلم بالكافر, керста стаг вийнера аьлла, бусулба стаг вуьйш вац. لأن المسلم أعلى من الكافر, хӀунда аьлча бусулба стаг керста стагал лакхара волу дела. ويقتل الكافر بالمسلم لأنه دونه, амма бусулба стаг ваьхьа керста стаг вуьйш ву, иза керста стаг бусулба стагал лакхара валахь. То есть даже вай бийцина болуш болу нах буй, кхо вен йиш йоцуш керста стаг, оцу бусулба стаго вийнехь а, чӀиран вуьйр вац, амма и нахана юкъахь даьржинехь а, цхьа таӀзар дийр, наказание йийр ю цо, имамо шена кхеташ йолу. ТӀаккха ворхӀолгӀа болу пайда оцу хьадисангахь: الراجح أن الوالد يقتل بولده إن قتله عمدا. Ражихь дерг, толайна дерг, да вуьйр ву боху шен кӀант вийнехь, цо и шен кӀант лаамехь вийнехь. ذكرا كان أم أنثى, боьрша стаг валахь цо вийнарг, я зудабер далахь, لعموم قوله تعالى: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. ТӀедиллина бу АллахӀ Дала царна чӀир эцаргахь дегӀ дийча дегӀ дер. ولعموم قوله صلى الله عليه وسلم, элчанан хьадис ду Ӏумуман деана долуш долу: النفس بالنفس. ولأن هذا من أعظم صور القطيعة, хӀунда аьлча иза гергарло хадорна уггар доккха сурт ду иза, куц ду иза, шен доьзалхо вер. Делахь а кху хӀара ражихь аьлла хӀунда далийна, валлаху аӀлам, ца хаьа суна. Масалан, дукхахболу жумхӀурша да вуьйш вац аьлла, кӀантана, кӀант вийна аьлла. Да вуьйш вац кӀантана дуьхьал. Иза шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис а хьахдо иза, жумхӀурша вуьйр вац аьлла. Цхьа хьадис ду цара далаш, делахь и хьадис, цуьнгахь иза бух болуш, достоверно ду дац аьлча, къовсам бу цу тӀе. لا يقتل الوالد بولده. Да кӀантана дуьхьал вуьйр вац аьлла. ТӀаккха имам Маликигара деана, нагахь санна оцу дас и шен кӀант хуьттаренна ша вей хууш, нарочно иза вийнехь, лаамехь къиза цо иза вийнехь, тӀаккха вуьйр ву иза аьлла цо, цуьнгара иштта деана. Юха цхьаболчара, Ӏелимнаха аьлла, нагахь санна оцу стаго я нахана юкъахь даьржина шайн бераш дойуш, иштта хӀума хилча, и тайпа долуш долу хӀума ца дийлайта, и шен кӀант цо ирча, къиза цо иза вийнехь лаамехь, иза таӀзаран вуьйр ву иза аьлла и цуьнан да, таӀзар деш цуьнан, наказание еш, и тайпа долуш долу нахе хӀума цу хӀуманна тӀе майра ца бовлайта. Ша основа да вуьйш вац кӀантана дуьхьал. Иза, юха кхин хӀун аьлла цара, таъвил дан цхьа некъ болуш балахь бухне, то есть цхьа бахьана хуьлий, цхьа агӀо ю цо иза вер, цхьа муьлхха агӀо цунна нисъеллехь, хӀунда аьлча основа дас шен доьзалхо вуьйш вац, хӀунда аьлча къинхетаме хилар шен доьзалхочун царна и вен мухне я цунна зе хилийта ца лууш, иштта ю стеган Ӏалашо шен доьзалгахь йолуш. Ӏала кулли хьал, хӀокхунна иза вен да вуьйр ву аьлла йолуш йолу мнение. лаамехь вийнехь, иза гӀолехь хеттачух тера ду, цундела иза ражихь ду аьлла даладина цо. Ӏала кулли хьал, ихтилаф. يقتل المرتد المفارق لجماعة المسلمين. Муртад вуьйр ву бусалбанехан жамаӀатах дӀакъаьстина волуш. لقوله صلى الله عليه وسلم, элчан дош ду: والتارك لدينه المفارق للجماعة. التارك لدينه المفارق للجماعة. Дин дитина, жамаӀатах дӀакъаьстина волу. ولقوله صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. Шен дин хийцина волуш верг ве иза, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لا يشترط في اللواط, тӀаккха аша ливаташ буй, стигал басахь берш. وهو, царна шарт дац цунна боху, уьш байаргахь. وهو أخبث من الزنا, зинал а боьха лоруш ду иза. أن يكون اللائط أو الملوط به ثيبا. То есть и болх шегара баьлла волуш верг, боьрша вала, важа вала, шиъ а, то есть действие йинарг, шена действие йинарг шиъ а, фаӀил, мафӀул шиъ а, зуда ялан хилар ца хилара условие яц цунна. وإنما يشترط أن يكونا بالغين عاقلين. И шиъ вергахь ши условие ю, 15-ра ваьлла хилар, хьекъал чохь хилар ду. Ша цаьрга болх бинехь, Ӏала кулли хьал, вуьйш ву иза, стигал басахь болуш волуш. ТӀаккха وعقوبة اللائط, оцу стигал басахь волчун бекхам, كما قال الفقهاء هي القتل بكل حال. ФукъахӀаша ма аллара, муьлххачу хьолехь вуьйш ву иза. محصنا كان أو غير محصن. Мухьсин хиллехь а, зуда ялан хиллехь а, ца хиллехь а. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: أجمع الصحابة على قتل الفاعل والمفعول به. Шайхул-Ислам Ибн Таймия, цо боху, Ӏелимнехан, сахьабашийн барт хиллера боху, и шиъ а вуьйр ву аьлла. وقد ورد في حديث: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول. Шуна карахь Лут къомо бина болуш болу болх беш, и болх беш верг, шена болх бойтуш верг шиъ а ве аьлла боху. وقد اختلف الصحابة رضي الله عنهم كيف يقتل الفاعل والمفعول به. ТӀаккха сахьабашна юкъахь къовсам баьлла хӀун ду? Муха вуьйр ву иза аьлла баьлла царна юкъахь. Цхьаболу нах хӀокху хӀумангахь нийса а ца кхетта, сахьабашна юкъахь къовсам баьлла, вуьйр ву, вац аьлла, иштта цу тӀе дигна иза цхьаболчара. То есть пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашна юкъахь и болх бина волуш волу стаг вер тӀехь царна юкъахь къовсам ца баьлла, то есть ве веза те, ца ве веза те аьлла. Ве везаш ву, Ибн Таймияс ма аллара, церан барт хилла ве везаш хилар, амма муьлхачу куьцахь, каким способом вуьйр ву и стаг аьлла, цу тӀехь бу церан къовсам. Мича агӀор ве веза иза, тӀулгаш тоьхна ве веза, я муха агӀор ве веза. فقيل يرجمان كما يرجم الثيب الزاني. Цхьаболчара тӀулгаш тоьхна, зина дина волуш волу стаг санна вуьйр ву аьлла. وقيل, цхьаболчара, يصعد بهما إلى أعلى الشاهق في البلد. Цхьаболчара аьлла, уггар а шайн махкахь йолуш уггар лекха гӀишло тӀе, уггар лекха йолуш йолчу метте хьала а ваьккхина, ثم يرميان ويتبعان بالحجارة. Цу тӀера дӀа чу а кхоьссина, цул тӀаьхьа дӀабитта вуьйр ву ши дӀа тӀулгаш тоьхна. Валаза хилахь, масалан, кхидӀа дӀабитта вуьйр ву ши, лакха оцу тӀера дӀа чу а кхоьссина. بناء على أن قوم لوط فعل الله تعالى بهم هكذا. АллахӀа оцу Лут къоман динчун тӀе а доьгӀна. АллахӀ Дала уьш хьала а бахийтина, латта хьала а айдина, уьш тӀехь болу бертар а лелийна, лаьтта Ӏазап дина-кх царна. Даже цхьаъ хӀинца окхо къийлаш хьама ца дала, кхин а къийла ду цигахьа, вагор ву аьлла Ӏеламнеха. Вага а вина вен веза аьлла, къийла и ду цигахь, къийла ду цигахь. Ӏала кулли хьал, иза а имамо, шариӀатский судо шена гӀолехь хеташ долуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна, вуьйр ву иза. والله تعالى أعلم، والحمد لله رب العالمين.